minu põhitöö ütleme, et pool on treeneramadid, pool on selle maneesi juhtimine siin, et remondid, hanked, obuste osmine, töödad, tallipersonal, graafikud, töögraafikud, sportlaste graafikud, tundide graafikud, võistustele plaanide tegemine, noh, kõik käib siit. Obikust õhtuni võib siin midagi teha. Ja. Ega mul meeldib vahest, kui siin ära viskab siin laua taga, natuke võtan selle sõnikorgi kätte ja lähen teen ka mõne puksi ära. Ja see on nagu, noh, rahustab. See ei olegi nagu, noh, see on nagu puhkus siis. Ma võtan seda asja nagu loominguliselt, kui öeldakse, et spordisaalid on kinni, aga meil on poni koondis ja see on elutähtis obusel, et ta peab saama igapäev liikuda. Et siin pole midagi teha, siin olgu need käsud või keelud. Noh, kõik nii vaiksed, muidu ainult sädistavad siin turukud. Täna ei ole kõigi rääkida. Ja. Täna hüppamegi parkuuri. Tina teeb nagu soojenduse, vaata, alati on vaja igal treeningul, eks ole, kui võistlema, on vaja soojendust teha. Nii on obustega ka, nad teevad soojendust kuskil 15-20 minutit. Ja siis võtame meie Pauliga selle üle, siis hakkame rahulikult hüppama. H-tähest tõstame galoppile, M-tähes jääme traavile paremast jalast, kaks tähe vahet on traavi, siis F-tähest tõstame üle galoppile. Üldjuhul lobune on karja loom, et kui ratsanik seal seljas on veidi rohkem närvis, siis lobune tunneb, et on kuskil oht, et siis tema peab selle asja üle võtma, ise karja juhiks hakkama. Et siin me siin treenimegi paremateks sõitjateks, et võistaksid paremini obuseid. Ju. Nemad on juba sportgrupp, et siin nad on kuni 16. eluaastani, nagu siis saavad poni sporti teha. Nii nagu mina kunagi alustasin, ja siis olimegi Sirjel esimene sportgrupp, mis moodustati siin Tondil. Tondi Manees ehitati 39. aastal ja vahetult enne sõda avati. See oli Tallinna ratsasport edendamise seltsile kuulus. Enne seda oli Manees, Maneesi tänaval, miks on meil Maneesi täna kesklinnas, oli Manees seal ja siis siit käidi, tehti lõbusõite nagu väljapoole, metsa, põldudele, karjamaadele. Siis tuli sõda peale, sõjaajal olid siin laod, mingi autoremondi töökoda ja peale sõda siis jätkus siin ratsasport, oli Alma Vüü all. Ma alustasin siin 100 aastat tagasi, no 100 ei olnud, 64. Palju see on, väga palju. Alustasin, olin 3 aastat, ega sain siin oma esimesed medalid koolisõidus. Alustasin koolisõiduga, siis kutsus üks treener mind enda juurde. Sommerlingi sofoos oli takistussõitu, no muidugi kõik turukud tahavad hüpata. Treeneriga oli hea koostöö, muretses obused ja siis oli tõus oli juba väga kiire. 72 ma võistasin juba liidu meistrivõistlustel ja 73 olin liidu koondises valmistumaks EM-iks, kuhu ma muidugi ikkagi ei pääsenud. Aga noh, see oligi hea, see kross oli väga raske seal. Tegelikult olen mina Liivima parim ratsutaja. Kas tõesti? Üle kõige on maailmal vaja. Otsiti ju peaosatäitjad viimsesse reliikviasse ja meil oli siin parasegu naistepäevavõistlused. Kõik türukud võistlused tuldi siia, noh, see potentsiaalne kandidaat pidi oskama ratsutada. Tuldi siis Tallinn filmis siia välja valima tüdrukud. Meil oli siin, ma ei tea, viis, no nii palju veel, see üle 10 oli kindlasti. Aga ma olin siis juba nii hea sportlane kuidagi, et ma võitsin 3 esimest kohta ja siis kutsuti kohe võtta proovi nagu, ei, pildistamistele. Kõigelt pildistati, natuke pidid rääkima ja käima ja noh, ja siis, no sinna paika see jäigi. Ja siis, kui suvi tuli, siis okei, me Agnese dublandiks siis ja osatäiteks ei saanud. No juu, siis ma olin ikkagi kehakultuurne sportlane musklis ikka, mitte nagu praegu, eks ole lodev. Ja ei sobinud mõisapreeliks, sinna oli vaja ikkagi sellist niukest õrno ja siis, kui vaatate seda filmi, siis keegi ei usu, et ma seal olin, siis kui seal Ivo Senkebergi telki läheb siis see Agnes, siis ta on niisugune peenike, aga kui ta sealt välja tuleb, obuse selga hüppab, siis on ta niisugune hoopis teissuguse kehaga. See on mina siis see. Hüppasin obusel, kappasin minema. No see on kohe nagu aru saada, ja, et kui keegi ei usu, no mõni ei usu. Vähegi loodad, vähegi hooli.
elava laps. Tahtsid midagi negatiivset, ma ütlesin, mul oli trennipäevikus kunagi kirjutatud, et no, Siiri on loid. Ma ei mäleta, mille peale ma seda kirjutasin. Kas ma kukkusin alla või ma ei mäleta, mingi jama ma korraldasin. Tega kukkumine käib siin asja juurde. No käibki, jah. Ega, jah. Ära nii ette, julgemalt. No ei lähe. Ära vii jalga taha. Sa viid selle sisemist jalga, ära vii sinna taha. Tee veel korra. Siit käis ikka läbi see mast läbi, no käib praegugi. Va, nüüd on siin tuhandetus, ma arvan. Ja. Kes siit on käinud, kes on jäänud, kes on ära kadunud. Praegu on meil vähe lapsi, aga igapäevaselt enne koronat käis siin ikka 40 last ikka päevas ikka rasutamas. Omikul teinekord, nii kui peale kooli hakkas, nüüd kell 2 pihta, kelle 9 välja. Nüüd on siin koondis praegu ainult. Passib juba. Mine, mine! Aitab! Rau! Kokku! Noh, kaloppis pead! Sa pead jääma kaloppile, kus su sääred on. Sa ei saa kokku võtta ainult ratsmetega. Treener tahad ikkagi veel, noh, unusad ära selle kiitmise, tahad ikkagi veel. Näed, et seal on veel võimalus, seal ta saab veel paremini seda teha. Kui ta näeb ikkagi tema lapsed seal võistlustel hästi esinevad, siis tema jaoks on see, mida ta vajab. Et kui ta see hoiab seda liikumise, siis ta on selle üle nagu väga õnnelik. Tänu temale tekkis minu see poni sport, sest mina pole kunagi sõitnudki poni klassi, et siis minu ajal ei olnud veel. Ja ta leiab omale neid ingekaaslasi ja seltskonnakaaslasi, kellega seda ala veel rohkem laiendada, et on teised klubid ka, keda ta agiteerib, et teeme ja oleme ja siis seal on ka, et meil on teisi klubisid ka, kes aktiivselt teevad seda ponisporti kaasa. Vahest ongi see treeneri töö siin, see lati tõstmine ja nende paika panemine. See kuulub ka siia juurde, aga noh, see aitab nagu. No nii, tuleme paremast jalast. Siiri on väga särav inimene. Jõuab hästi palju asju teha, et organiseerib, on treener, viib lapsi võistlema. Tema käel on tulnud väga-väga palju ratsutajad, et ta valmistanud. Inimesele ma arvan, et nüüd karm, aga õiglane. Kui ma poniklassisel võistlesin siin, ka olin ise tondil, siis ega ma algus nüüd parimaid ponisi või ei saanud, et need ikkagi olid parematel sõitjatel ja kui mul siis lõpuponi aastatel oli see, olin juba võibolla teistega võrdne, siis anti mulle ka võibolla natuke parem poni ja siia maani see on niimoodi, et kes sõidavad paremini, saavad ka neid huvitavamaid võistlusponisi kasutada nii-öelda. Kes tahavad vähegi võistelda, siis need peavad ikkagi vaevaga nägema, et niisama ei ole, et laps peab ise siin ikkagi hobuse aset hooldama ja vaevaga nägema, et kui nad võistlustel lähevad, siis nad täielikult vastutavad selle poni heaolust ise, et ja ema või mul on lihtsalt vaatab kõrval, kas on kõik korras ja kui ei ole, siis kohe noomib natuke ikka. Kui mitme päeva võistlud, siis põhimõtteliselt laps peab kell 7 hommikul üles värkama selle poni ära söötma ja alutama hommikul boksi ära tegema, päeval võistleb, 3 korda päevas peab söötma teda ja alutama mitu korda päevas, et see on nagu eraldi nagu hoolitsemine, jah, niuke. Obun annab sulle sellised emotsioonid, et mida sa ei saa kuskilt mujalt raha eest. Sa ei saa seda, aga obun annab sulle selle. Ta ei ole nagu ainult sport, ma arvan, ta on veel midagi edamalt, sest obune on sulle, ta on su partner. Sa pead taga arvestama. Te võite laste käest pärast küsida, miks nad siin käivad, mina ka vahest ei saa aru. Et noh, tõesti, mõnel ei ole isegi, no näha on, tuleb kõik väga raske. No näha on, aga ta on visa, no ta ei loobu, ta käib. Ja ega ma ei ütleks, et siin nii palju, noh, on ka andekaid, aga need on väga üksikud. Ja see andekus ei pruugi mitte kokku minna siis vanemate tahtmistega. Paljud ei taha, et nad käivad rasutamas. Nüüd on nad juba leppinud juba sellega. Et see andekus ei lähe kokku nüüd selle töötahtega ja selle pingutustega.
et noh, siis ei tule midagi, ta võib olla super andekas. Ja need on olnud noh, küll, kes ma olen näinud ka, kes on meil siit läbi käinud ja noh, pärast nad lihtsalt kaovad ära. Aga noh, ega kõik ei peagi tippu jõudma, nad on peaaegu siit saanud elukutse, sest väga paljud tüdrukud, noh, poissele väga vähe, on läinud leiavad välismaal tööd, küll ratsastajatena, hobuste õpetajatena, võistlejatena, rääkimata nendest kruumidest, kes käivad abiks noh, tallides tööl ka. Mu üks õpilane, ta oli kruumis maailma tippe ratsutamises. Ta on praegugi seal listis, kuskil on mingi list, kus need kruumid on kirjas kõik. Ja siis, kui kellegil on vaja, siis antakse talle teada, kas on sead tulla Rooma, Pariisi, kuu kohta appi sellele ratsutajale. Noh, teda juba tuntakse. See aura, mis siin on, ja ma olen osanud neid endale äid inimesed ümber koondada, noh, kes mõtlevad ka vähemalt samamoodi. Et see on ka noh, iga asutuse juhtimises väga, väga oluline, et sa võid nende peale kindel olla. Sa võid neid paluda tööle üks kõik, mis töövälisel ajal ja sa ei pea kartma, et sa saad seal teitava vastuse. Ma võiksin jah, rahuliku südamega pensionile jääda, sest ma olen seda noh, maja korras hoidnud, mis on nagu noh, väga suur töö olnud tegelikult. Ja. No, kõik on alati siin nii vahvad, ütlevad tere ja soojad ja ei, siia on tore tulla ja kui ma alati siit nagu ära lähen, siis mul on nagu endal ka hea tunne, et oh, ponidel ja lastel tuli välja hüppetrenn, et tuleb endal ka nagu hea tunne sisse ikka. See koht on väike, aga Sirje on suutnud seda hoida sellisena, et nii palju annud inimestele tagasi, et see, et kuidas loodusega kokku tagasi tulla, et see, et obused ja on nagu selline osa meist, nii et ma arvan, et see on, et linna lapsed näeksid, et mis tegelikult tähendab obustega koos olemine, et seda saab siit teada. Võistlus nimi on The Blue, tema on Blue Rock, et mina pain talle selle nime. Ja siis tema on minu kätte vahele sündinud. Popiks on läinud ratsutamine, inimesed on hakkad aru saama, et see on nagu osa nagu loodus tuleb meile niimoodi kätte.